Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 27 tarík mac 2019, buidbaror hóbor. Hé, mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Arkan estetot Mog báiya de militari dormiyanor mazé ar moto becá bicí dhoóñr larái soler. Laráir zoriya pablik ókkol din bodin becá bicí morer. Raitar Niusor midiyar reportar duizonor apiloré rajdháni Nefredor kuçottún kobul goríyoré ehón saik gorér. Bangladecór Noyafarar refuji kempor dhákor murár bútottún Ruáingga musúlmanor mora lac uggúa gotá háilla fulice neelaiyé. Hóboror tofsil. Fattorikilla de Ratidhongor elakar mazé ehón Mog báiya de militari dormiyanor mazé becá bicí dhoóñr larái soler. Ehón larái soler de thaimor mazé militari ókkolé pablik ókkoloré bagir dháiloi taallukat asé de moddima dhára ókkol diyoré bon gorér. Ar pablik ókkoloré sai saiyoré militari ókkolé guli mari mariyoré mari féler. Fattorikilla de Cottor elakar mazé gotá háilla Bormar decór hókumotor militarir torfóttun sekiuritilla buli hoiyóre gáñthi loiyé de híbare binna 500 baze 150 foijjonto Arkan armiye sairó dhákottú gíriyoré maronor zoriya becá bicí militari ókkol moijjé, ar militarir becá bicí hás átiyar ókkol Arkan armi faiyé. Fattorikilla de Cottor elakar mazé gotá háilla binna 500 baze zibá niki Mog báiya de militarir dormiyanor mazé larái soillé, larái híbar mazé pablikor gór-duaró kessú fara híyanor mazé báñgi súriyoré nuksan óiye. Dhongor elakar mazé ziyán niki Resu Cong buli hoiyóre fara asé, fara híyanor Mongce hóde híte armiye thong hoiyóre fara asé de híyan loiyóre bara mariyoré bát háde hítare gotá háilla militari ókkolé guli mariyoré gáil gorí diyé. Militari ókkolé guli mariyoré gáil gorí di baade Bormar decór militari ókkolé endilla boyan goijjé de hítare añára dhaikki de thaimor mazé nuaiyé de hétolla buliyoré hítare guli maijjé de en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Hítara endilla hoiléyo buçor mazé edún manúic accíl de híine militari ókkolé dhaikké de híyanoré kiyé nofúne en hoiyóre hítara boyan goijjé. Héndilla aró Mimbiya thonor elakattún Kalamme thong buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé buth loiyóre zadde thaimor mazé buth híyanor uore guli salonor zoriya buth salade manúic ekzon becá bicí gáil óiye. Fattorikilla thonor elakar mazé militari ókkolé pablik ókkoloré Arkan armi loiyóre taallukat asé en hoiyóre fottí din becá bicí dóriyoré bon goríyoré moddima dhára ókkol diyoré ehón keis kúlat asé. Puñyulé hóde fara híyanor mazé yó Bormar decór militari ókkolé dhaktorhánar uore guli salonor zoriya dhaktorhánar mazé sóori goré de sóijjar bou yó uggúa gotá háilla guli foriyoré gáil óiye. Ar Puñyulé hóde zaga híyanor mazé zadiya de forar uore yó Bormar decór militari ókkolé guli salonor zoriya zadiya de fora yó kessú báñgi súriyoré nuksan óiye. Puñyulé hóde zaga híyanor mazé Mog adde Ruáingga musúlman mili juliyoré táke de fara híyanor mazé Mog 30 gór foijjonto asé. Mog beggúlune 180 zon foijjonto asé. Gotá háilla Puñyulér mazé guli háiye de íba Mogor torfóttun guli háiye de. Yián óilde VOA Burmese Newsor report. Ar duizonoré Bormar decór kuçor torfóttun 7 bosóror dóri ziyól maijjé de iínor babote hítara rajdháni Nefredor kuçor mazé apil goijjé de yiánoré rajdháni Nefredor kuçottún kobul goríyoré mamala híyanoré saik gorér. Ítararé 7 bosór ziyól mariyoré baade Yengungor kuçor mazé apil goijjé. Yengungor kuçottún ítarar apiloré kensel goríyoré baade ar motto Februarir 1 taríkor mazé rajdháni Nefredor kuçor mazé apil goijjé. Ehón rajdháni Nefredor kuçottún keis yíanoré kobul goríyoré saik gorédde hétolla buliyóre hítarar apil kamiyab óibo de yíanoré acá gorér en hoiyóre Raitar Niusor reportar Kucósu asé híbar bouwe gotá háilla boyan goijjé. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Bangladecór Tennafor upizila Nila Yuniyenor ziyán niki Noyafarar kemfo asé, Noyafarar kemfor murar bútore gotá háilla Bangladecór fulice uggúa Ruáingga musúlmanor mora lac faiyé. Ruáingga musúlman híbar nam Muhámmod Sadek, boc óiyede 35 bosór, bafor nam Muhámmod Zolil. Híba Bangladecór Noyafarar Eic bollokor. Híbare faiyé dé thaimor mazé, híbar gaar mazé becá-becí gulir zohóm ókkol faiyé. Híbare hone maijjé híyan aijjó fulice sóiyi goríyore zasai gorí nofaré. Mamela yíanore Bangladecór hókumotor fulicor torfóttun aij foijjonto sáik gorar mazé asé, yíanore tahkik gorát asé, en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Yían óilde Dhaka Tribune Newsor report. Voice of Rohingyar hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé becá-becí cúkuriya. Voice of Rohingyar hóborore saito mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.